mwanya teko abua sabara liaba yo kuna nyamero amana getena babeta amangana maya ayabeira akoroka woroke abantu basa iboge tutu ngatebabe bagosomya bana naga kaneke montari kiaro kananga abantu bonse abararia babarore kana sobwanchani obanane mono abua sabana ne betire dingari mbari bare ngororo nekere kiramba utini bakiaro gwetagia boranga baminta barari baito pore nakero kiyase sire na kororo ko chakori dio botatu bonde abua Oni kware nyatieko ganda na jikperu jitana chio si abarikia mangana na amorikia mangana na boy ona botene chiri kini waika arala kudinde kwane komuni wayawe tanse gotewa ngomwana siasa onde bwesura chona lei nore nyamwari kuwembo ime wansa wana wanyale bukira kino watwara masikani una nyawosira kirete chonali kowendera mangana ina eno sukubwa tinyabosira fona kunango chesembe wanya siasa ni wakini bekiki nonde tayo kwana ayo mani watu weta kurumoina linerombe yaye amachuma omosasiro tidiga muri erina woteba makila kiki into ikaranse no yona muchesembe omwana babonyale kurwa magombabo abantu banyatiko nigo babari ganirikianda yiko ninga inchumurwa magomba ino aigo mokoyi bumugabana nare kibagende nare abaye musiye nabare nabangwana boyi bona basike kurukingo ngo au no ikramba utikiaruro sobutukibwaye magaya fata bokwana abantu mwabe omukanyiti timwabo omukanyiti ko no litunda ligia kamba utikiaruro sobutukibwaye eyo mutenya sayati namagora yabere biamana asama rieta pingora tatsima kanyange simba ya Kenya ekeramba utukorukisa amakia bo majoge na bogirango ekeramba utikia yote ase ekerwanga Kenya kieko ase ngejo yokwa omona getena amoigana memuyero amangana ya magombo nekeramba utikia kiero cy'abantu abange bagogete na kira kyo gerasinyokwana ase ngejo omefata abande tiringana ligia nabo igekeramba utikumbe njia kieteke skuru ekebusige kabage keborie keramba utinga emiayo kaiga ikaruwa gekagenda aridani kabisa engubaya mwanyage tinge omubusi. Asante sana tume keramba uti kasi safi nganchere asama skanion sipiye kwa rumosike Alpha Miruka.